'S e saor-làithean an t-samhraidh a th' ann agus mar sin tha dùbhlan iomchaidh romhainn. Tha gu dearbh, saoil dè bhios ann. Leughaibh a-mach e ma-thà, Becca. Feumaidh sinn feuchainn ri teanta a chur suas. Ah, bidh sin furasta. Bidh math. Ach airson a dhèanamh nas dorra, bidh e nas coltaiche ri suidheachadh àbhaisteach Albannach. Dè tha sin a' ciallachadh? Uill, Zach, tha e a' ciallachadh gum bi bàlaichean a' riochdachadh meanbh-chuileagan. Oh, no. Na can rium. Oh, oh. Tha mi an dòchas nach eil iad goirt, chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil sinn a' Right, bidh cuid againn sin an-dràsta. Dè tha a' tachairt an seo? Oh! Hey, mo chreach-sa thàinig! Mo chreach-sa thàinig. Becca, siud an taobh ceàrr. Chan e! Seo mar a tha e, Zach, tha e ceart. Chan eil. Feumaidh tu, tha thu a' dol an taobh, Zach, tha thu a' dol an taobh ceàrr. Oh, mo chreach-sa thàinig. Seo, siud e, basgaid. Ah, a bheil, a bheil? Chan eil, siud e, siud e, ceart. Oh, mo chreach. Oh, mo, ah, an taobh-sa. Ceart, feumaidh mi a-nis na pìosan, tha pìosan beag fosgailte ann am matagan, chunnaic mi iad. Feumaidh sinn an dùnadh. Càit a bheil iad? Tha pìosan beag fosgailte ann. Zach, na glas a-muigh mi. Ah, Zach, leig a-steach mi. Oh. Zach! Cò ris a tha e coltach a-muigh an sin, Becca? Tha e uabhasach a-muigh an seo, Zach. Fosgail. Zach! Chuala mi gun robh cuileag dona ann a shin. Ah, cuileag uabhasach. Leig a-steach mi, càit a bheil? Gnog, gnog, gnog. Bheil facal fada ann, leig a-steach mi. Ah, gu math cofhurtail an seo. Uill, tha mi an dòchas gur e cofhurtail, Zach, chan eil mise. Ah, tha mise nam shìneadh sìos air an làr an-dràsta. Oh. Oh, feuch cluas agam ge-tà. Seo còig rudan a tha sinne a' moladh ma tha thu a' dol a champachadh. Dèan broinn mòr san tent agus an uair sin feumaidh a h-uile duine eile suidhe san fhàileadh. Dè, tha làn fhios agad nach e sin a tha e ag ràdh. Tha e ag ràdh na dèan broinn san tent. Agus fàg an doras fosgailte gus am faigh na meanbh-chuileagan a-steach. Na leig na meanbh-chuileagan a-steach, bidh iad sin agus nì sinne dìnnear math dhaibhsan. Uill, a' bruidhinn air biadh, bidh e gu math ciallach biadh fhàgail a-muigh. Air eagal 's gum fàs na biastagan no na meanbh-chuileagan acrach. Na dèan sin nas motha. Chanainn-sa gum biodh e gu math ciallach a dhol dhan taigh-bheag mus tèid thu a chadal, gus nach fheum iad a dhol ga lorg san dorchadas. Chan eil sin a' dèanamh ciall sam bith. Ciamar a bhiodh dàn thuras agad mura tèid thu dhan taigh-bheag tron oidhche? Mach à seo leat. Chan eil fhios agam fhèin sam bith. Tha, mach à seo. Chan eil fàilte romhad idir, idir, idir. Nach fhaigh mi a-staigh a-nis, Becca? Leigidh mi a-steach thu ma chanas tu 's e Becca as fheàrr air dùbhlan. Chan eil mi a' dol a ràdh sin. Uill, bidh thu fuar ma-thà.